Kechengsi alam abang lahelo, unity matangte isipet kedo pu abang ke lalo. Joike alam pen abang ke ilitum kacheton kachetonte ake-ik akelok keme keheno kadokave amonit kedo-an aphan ta ilitum isivet achatai along vanthek pulotangte la-ansi unity pu pudamji. Seta non ilitum Karbi Anglong atum along theklong abang lapuson helo, song kedo-an atum sitame anghap abang chingkir thai. Komatne aphan abang ke adim ave, komatne aphan ke aklong ave, komatne aphan abang ke kopine kopine alam pen kamatha kachetonte ajoine pen abang ke pangrum pon ingtungte mate chesong rapet ingtungte pu kamatha do. Lasi halapuson akamatha dokok pulotangte ongdung atum kopuson halaso abutung along dak kachingrumdunpo ke. Lasi non pini song akimi Karbi Anglong arlo arjapdet pusitame kopilo akacheprek kedolang pulotangte APM asong abang ke a-principles mate akamatha halabangso angkur ke lahelo. Nelitum anghap abang ke lake kaiketa lake ingpu angsi dopo. Lapen Karbi Anglong arlo kedo-an regional party atum pen kachingki kachethan ingtungte pu abang ke lake mentune ta avelo. Nelitum abang ke pini non pen ano halabangso kachingki lapen isivet achatai along kachesongji aphan abang ke nelitum abang ke lake ninghanglo. Seta laso asong kopi apotsi nangklangrok ma pulotangte lake rat det ta chinilo. Isi asong dolo, labangso asong along komatne komatne aphan kakhinde pon dokok pulotangte hala kakhinde chor amonit konatlo do pu lake. Hem mekjang klip si dojoi nangpo ma, matangte hala ke koktha chipi mat akai chipi jo nangkokpo lake. Halabangso abang pu ta chesong ingtung, det longri khei aphan arjap ingtung pulotangte konatne le konatne do nangkokpo ke ante. Te BJP ta dun ingtungte, Congress along dun ingtungte, akamatha angkur chetonte, ideology a-principles chetonte pulotangte konatlo dojilang ke. Athai ke avedetlo. Lasi jongsi komatne komatne abangphu non song along dobom pensi aning kachepathi mate aning kachepa-oi jongsi dokok, song akimi peklangdet pu laso bangso kakhinde jongsi dokok pulotangte nelitum karju kangtung abang ke labangso asong akimi nangklangkle aphrang kopi apot nangtum pangrum pon thekthedet, kopi apot nangtum khinde pondet, halabang halatum karju kangtung abang ke. Lasi nelitum ahin pen akamatha ke lahelo, differences of opinion matangte ilitum angbong ason pen ason alam along abang ke kamatha kacheprek do tahai. Lasi pulo ke, iri munjong alam si pulo. Iri munjong la munthe pen munjong amunso lake do-an la munpho ta lake chingdondelo. Chingdonde puvoiphit seta iri hong doneng. La iri hong along dolo pulotangte laso kachingki pachekong dopo. Lasi nelitum kamatha ke lahelo, ilitum angbong akamatha, konatne konatne kachingdon dode, avelang pusitame nelitum ahin pen ke kapachingdon ponji aphan, la eklaivet kedoji aphan kematha ponpo. Lahelo lasi Karbi Anglong arat jasemet pet, regional party asong isi amahang nangklangthudetlo, amahang nangthekthudetlo pura ning kachepa-oi nangji akenang kave bonta aning si kacheparong ponthu nangji pu abang. Athe ke lahelo, nelitum ahin pen abang ke kedo-an aphan ta kapangrumji aphan si akamatha do pusi rat det aphan ta pachini pon ingtung.